Ang mga babay kung mayo pang agum, maugay nin aga, maugay nin hapon. Alagad kong sinda, iguananin agum, maugay Oktubre, Desyembre sunodon. Ikapalan nenang ang pinagsasabi, magayo na burak sa lugar na ini. Magayon ang tindo, malinig ang pisngi, aring bagang puso ang dahi mawini. Kan ikasadit pa man ako, sa tuyang kawat pakudot-kudutan. Ikudot mo ako, ikudot takaman, sabi mo sa sako, luhay-luhay yaman. Ang mga lalaki o diyan si sabuot, ang pinagsasabing ngarang pagkamo. Kung di ang babae iyong minainot, akong minahiling kan mga pangkuyo.